Nowoczesny i pełen atrakcji. Tak najkrócej można scharakteryzować park wodny w Świeciu, bo taką nazwę będzie nosił nowy basen. Jego budowa trwała 1,5 roku. Przetarg wygrała bydgoska firma E-But. W czerwcu 2014 roku rozpoczęto rozbiórkę starej pływalni. Pozostała po niej jedynie niecka, która nadal była w doskonałym stanie. W miejscu dawnego obiektu wzniesiono park wodny, gdzie oprócz głównego basenu znajduje się drugi do nauki pływania, brodzik dla najmłodszych oraz szereg innych atrakcji, rwąca rzeka, jacuzzi, dwupoziomowe zjeżdżalnie. Na zewnątrz zadbano o nową drogę dojazdową i parking na 60 miejsc, a nawet o plac zabaw. Całość kosztowała ponad 15 milionów złotych, z czego 4 miliony to dofinansowanie, które gmina Świecie pozyskała z totalizatora sportowego. I najważniejsza informacja, ze wszystkich atrakcji parku wodnego będziemy mogli skorzystać już w drugiej połowie stycznia. Szczegóły wkrótce.